Esimese lounamängin teile Muhu rahvaviisi Targa rehealune, mis on parim lugu algajale. Selles loos kasutame 4 akkordi katmistehnikas. Esimese akkordi puhul katame kinni 6., 4. ja 2. keele esimese, 2. ja 3. sõrmega. Helisema jäävad esimese akkordi noodid. 4. akkordi puhul katame kinni 5., 3. ja 2. keele ning ka esimese, 2. ja 3. sõrmega. Sekundiga akkordi jaoks tõstame esimese akkordi 3. sõrme 3. keelele. Kvardi akkordi jaoks liigutame aga 2. sõrme 3. keelele.